Dwi yn caru chdi. Dwi'n caru di, mwy. Mae'n dweud don yr efel. Diolch yn fawr. Boom o fy treiglan. Dwi'n Ie. Yn gyntaf, dwi'n caru'r iaith. When nes I gadael ysgol, o'n i'n teimlo'n kind of like drist achos o'n i ddim yn teimlo fulfilled. I haven't really filled that gap. So like, dwi'n teimlo bod nawr, it's like the start of a new chapter. And yeah, dwi'n caru Cymru. Mae wedi bod yn anhygoel and life-changing, really. Dwi'n greu! Go on, Lisa, get Dwi'n gwybod nawr, like, dwi'n mynd I just cadw'n dysgu, cadw'n gweithio. Dwi'n gwybod bod y iaith is gonna be part of my life forever. Because I'm gonna do it. I'm gonna do it. Dwi wedi bod yn dysgu since like ysgol, like on and off, ond nawr like properly, like really going for it. Fy hoff gair Cymraeg nawr ydi gogoniant. Oh, mae'n teimlo'n mor lush yn fy geg. Just gweithio'n galed, caru ymlaen, like, even os ma'n diwrnod like, really anodd, just cadw'n gweithio achos it'll be worth it, 'cause you're worth it.